Hola, buenas noches. Soy la doctora Solís, ¿en qué te puedo ayudar? Hola doctora, buenas noches. No, pues es que fíjese que tengo un dolor bien fuerte en la panza. ¿Desde cuándo inició el dolor? Ay, me empezó como a las 8 de la noche. ¿Ha ido empeorando o mejoró? Sí, yo pensé que se me iba a quitar, pero no se me ha quitado nada. ¿Dónde te duele? Me duele aquí, pero pues se me irradia hacia toda la panza y hacia la espalda. Ok, que tuvieras fiebre, náuseas, vómitos. Sí, me tomé la temperatura y la tenía en 39. Ok, ¿vomitaste? Sí, ya vomité y tengo muchas náuseas. ¿No has comido algo que te haya hecho daño? No, es que el dolor no me ha permitido comer nada. Voy a pasar a explorarte tu estómago. Para eso necesito que te levantes tantito tu suéter y te bajes un poquito el pantalón. Ayúdame bajándote tantito tu pantalón. Vale, voy a ver en tu abdomen. Veo que no tienes cicatrices, no tienes cirugías previas, ¿verdad? No, doctora. Ok. No tienes otro colorcito, nada más estás como que un poquito más rojita. De ahí fuera no veo nada normal en tu estómago. Voy a auscultar tu estómago. Si te duele me dices, ¿de acuerdo? Está un poco frío. ¿Dolorcito? Sí, un poco. Vale, lo que noté y bueno, lo que escuché es que tienes tus sonidos intestinales un poquito disminuidos. Eso quiere decir que están un poquito lentos, ¿de acuerdo? Voy a pasar a percutirte. Con dolor me avisas, ¿vale? Estoy un poco fría, te voy a tocar. Los sonidos los encuentro normal, nada más que en esta parte son un poquito más aumentados, ¿de acuerdo? Voy a palpar tu estómago. Si sientes algún dolor o alguna molestia, dime, ¿vale? ¿Duele esto? ¿Esto? Sí, sí me duele. Ay. No, ya, doctora, me duele mucho ahí donde me está tocando. Ok, sospecho de una apendicitis. Voy a hacer dos maniobras que me van a ayudar a confirmar el diagnóstico. Primero la maniobra del McBurden. De esta maniobra vamos a ver de la fosa ilíaca derecha hacia el ombligo. Vamos a trazar una línea imaginaria. En el tercio medio vamos a apretar. Si el paciente siente dolor va a ser positivo. Voy a apretar, ¿de acuerdo? Ay, no, me duele mucho, doctora. Ok, la maniobra está positiva. Voy a hacer el signo de Rosing. En este voy a palpar tu estómago, voy a hacer una presión y lo voy a mover en dirección hacia el lado derecho, que en este caso sería el cielo. Tratando de acercarnos un poquito, ¿de acuerdo? Si te duele en alguna parte del abdomen, puedes comunicarme, ¿de acuerdo? Vale, voy a presionar. ¿Duele? Me duele este lado, doctora. Ok, el signo es positivo. Todos los signos positivos me demuestran que puedes tener una apendicitis. Te voy a enviar urgencias con un estudio. Vamos a ver si tiene una tomografía que te voy a enviar. Y te voy a enviar un ultrasonido. Es más seguro que lo tengan, ¿de acuerdo? Te dice dónde está tu parte de urgencias para que pases a quirófano. O sea que voy a necesitar cirugía, doctora. Sí, lo más recomendable es sacar el apéndice para evitar complicaciones como que se reviente y te va a infectar el intestino o algún órgano abdominal. Voy a darte tu referencia y nos vemos después, ¿vale? Buenos días, me presento, soy la doctora Valentina y la voy a atender el día de hoy. ¿Cuál es su nombre? ¿Qué tal, doctora? Me llamo Alexia, mucho gusto. Ok, mucho gusto, Alexia. Cuénteme, ¿qué nos trae a consulta el día de hoy? Pues fíjese que hace como 3 días empezó a doler mucho mi abdomen, aquí más del lado derecho, pero siento todo un dolor muy feo. Ok, ¿qué tipo de dolor tiene? ¿Es punzante, opresivo, constante? Pues siento que me aprieta mucho, pero así todo el tiempo, no me deja de doler. En una escala del 1 al 10, ¿qué tan intenso es su dolor? Yo digo que es como un 9, doctora. ¿Su dolor se irradia de alguna otra parte de su cuerpo? Pues sobre todo es en el abdomen, pero sí siento que me duele en la espalda, doctora. ¿Tiene algún otro tipo de síntoma como náuseas, fiebre, alguna alteración en sus evacuaciones? Pues sí me ha dado muchas náuseas, pero nada más. ¿Cómo es su dieta? ¿Ha cambiado su apetito o algo así? Pues por lo regular como en la calle, pero ahorita con todo el dolor no se me antojó ni comer. Ok, ¿ya ha tomado algo para el dolor? No, doctora, nada. Bueno, ahorita vamos a pasar a la exploración física para evaluar su dolor. Le voy a pedir que pase a la mesa y se recueste boca arriba. Vamos a empezar la exploración física, le voy a descubrir su abdomen. Ok, primero vamos a hacer la inspección. Ahorita vamos a buscar algún tipo de alteración en la coloración, alguna masa visible o cicatrices o alguna distensión abdominal. Lo que podemos observar es un poco de distensión o de inflamación en esta parte del abdomen. Ahora vamos a pasar a la auscultación. Esta va a ser para escuchar cómo están sus ruidos intestinales. Le voy a colocar el estetoscopio, está un poco frío.
Ok, sus ruidos intestinales están presentes y normales. Ahora voy a pasar a la percusión. En esta le voy a hacer unos pequeños golpecitos en su panza. Si siente alguna molestia o dolor, me indica, ¿ok? ¿Siente molestia ahí? Algo, doctora. Ahora vamos a pasar a las maniobras específicas. La primera que le voy a hacer es la maniobra de Murphy. Esta nos va a ayudar a evaluar si hay una inflamación en la vesícula biliar. Lo que vamos a hacer es colocar nuestros dedos en forma de abanico justo en el reborde costal derecho, pasando por la línea media clavicular, y le vamos a pedir a nuestro paciente que inspire profundamente. Cuando nuestro paciente haga eso, nosotros vamos a hacer una presión y va a ser positivo si el paciente corta la respiración o si indica dolor. ¿Ok? Ayúdame a inspirar profundo. Ok, el paciente cortó la respiración, por lo que esto sería que la maniobra es positiva. La segunda maniobra que voy a realizar es la maniobra de Abraham. Esta nos va a ayudar a evaluar una inflamación en la vesícula biliar secundaria a cálculos biliares. En esta lo que vamos a hacer es trazar una línea desde el noveno cartílago hacia el ombligo y vamos a utilizar nuestros dos dedos de la mano derecha y le vamos a pedir nuevamente a nuestro paciente que inspire y vamos a hacer presión justo en el punto medio de esa línea. Si el paciente corta la respiración o nos indica dolor, va a ser positiva. Ayúdenme a inspirar profundo. Ok, esta maniobra es positiva. Por los síntomas que nos indicó y los hallazgos encontrados en la exploración física, es probable que tenga una inflamación en su vesícula biliar. Ahorita lo que sigue es que le voy a mandar a hacer un ultrasonido abdominal para evaluar si hay inflamación en su vesícula biliar, cómo está esta y descartar presencia de cálculos biliares. Gracias. ¿Qué tal? Muy buenos días, me presento, soy la doctora Luis Barroso. ¿Cuál es su nombre? Jocelyn. Hola Jocelyn, cuéntame, ¿por qué vienes el día de hoy? Es que doctora, llevo muchos días con mucho dolor aquí, con náusea, como acidez, me da un malestar estomacal y me duele aquí en la boca del estómago, me duele mucho. ¿Y es la primera vez que te pasa, Jocelyn? ¿O ya llevas algunos meses con esto? No, es la primera vez que me pasa, pero ya llevo una semana aproximadamente con ese dolor que no me deja. Ok, cuéntame, ¿has sentido que ha cambiado algo en tus hábitos? ¿Cómo es tu alimentación? ¿Sientes que regulas algo la comida? No, pues mi alimentación sigue normal, nada más que siento mucha acidez y eso me da como que náuseas, no, y aparte, cuando como, siento que la comida se me quiere regresar. Con todo lo que esto me dice, voy a pasar a la exploración física, así que le voy a pedir que se recueste, por favor. Le voy a pedir que se descubra el abdomen, por favor. En estos momentos voy a inspeccionar lo que es el abdomen. Se ve íntegro, no se ve algún cambio de coloración ni algún hematoma. Ok, doctora. Ahora voy a proseguir a auscultar. Va a sentir un poco frío el estetoscopio. Sí, doctora. Si siente alguna molestia, me lo puedo comentar. Sus ruidos peristálticos se encuentran íntegros, no encuentro ningún cambio en ellos. Ok, doctora. Voy a proseguir a tocarla. Si siento alguna incomodidad, dígame. Estoy un poco frío. Me duele un poquito ahí, doctora. La percusión se puede escuchar un leve timpanismo epigástrico, lo cual nos puede sugerir una distensión gástrica. Ahora voy a proseguir a la palpación. Voy a tocar. Si siente alguna molestia, comuníqueme. Uy, ok. Muchas gracias. Se logra sentir leve sensibilidad a la palpación del epigastrio, pero sin signos de rigidez abdominal. De acuerdo, le voy a pedir que se vuelva a cubrir, por favor, y nos volvemos a reincorporar. Le voy a pedir que se siente. Cuando vamos a hacer las maniobras, le voy a pedir primero que tome aire, después se cubra la nariz y sople como fuerte, como si quisiera sacar el aire. El paciente tuvo una ligera molestia, al igual que una ligera elevación en lo que fue su estómago y tuvo una distensión hacia arriba. Una de las sospechas diagnósticas es una hernia yatal. Para confirmar también esto, vamos a proceder a hacer la maniobra de Glenard. Le voy a pedir que se ponga de pie, por favor, y se va a inclinar un poco hacia adelante. Como... Uy, ok. Muchas gracias. Ay, doctora, tengo mucho aire, como que me dan muchas ganas de eructar. Estamos evaluando si es una hernia yatal, por lo cual le vamos a pedir estudios de gabinete. En este caso sería una radiografía de tórax para poder apreciar si su estómago se encuentra ligeramente elevado hacia el enfermo y poderlo descartar o confirmar el diagnóstico. Ok, doctora. Muchas gracias. Gracias.